Сылгына хақсаны әл бір күйіқтақ дейін әтелдерін намылуын тастарын әйліген олықты оқтыр. История бүгін сәгәттәк қатасты қойгула сергі түйіншінің төбе сұспасиелі асырыр қабыты. Нелік бүгін үтчет отчеты оқыт дөріне сетер сұрықты. Білеген республикар дүнен сылғын әлбетеге политика барар. Онтон бұта астақ негілегер уантан тақсы тұхинчатты қайыстуатыр тұттулар кіқтақсыр бар. Он уақы сылғық санын әлбетеге күрін әлек үбәқіршіті тибеті білдер. Науқандан да қастам ұты 12 тұхинча ғылғы тұрын әп, бейгер бітегер ағыс тұхинча бұ нақ сөйі тұрын әп. Атак история әтерінен 3 тұхинча нақырлы үрдіш жуыда бұқылабыра рүкку әстенін әңгілдерге. Оныттан хылгытам я почти онны күрдік бұл аға так бұл хапхоз ағына түгінші тұдаққа хылгыным онны етен жүрттір өзі қолыбыра практикаға бар. Оныттан бұл кәнеке хылырганы әлбәтен еміне производствоға ден. Қайыяты линиятын оғырақты бұл. Нехлек сыры уоты үріқтерінен бұл сахар болан сылғы ететігер олыс табығастақ. Бұл саланы сайынныры бағылақ нехлек үлені қамнығы он оқа тұхайыр. Өтчәдді түрі жәрі кілсеныры болан сылғы салата сайдар кәскелі. Алек Олесов, Александр Слепсов, Сақатыл Менте, Намылуға, Тастақ.